Usogoleri wacheyo ndiwo anzeru ndiwo wozindikira bwino alibe chipongwe ndi anthu amathandiza anthu kwambiri ndipo ine ndikukhulupirira kuti andithandiza. Dr. Lazarus Makafe Chakwera andithangata sandisiya choncho iyayi ndi munthu wabwino kwambiri nchifukwa chake ndajoyina Malawi Congress Party. Nkuteka kuti mwango tsegula kumene kanema yanu ino ndi MBC Exclusive. Dzina langa ndali nafe mlamba ndipo lero tikucheza ndi Akarani Tom Mutharika amene watu akuti ndi m'bale wawo wa Professor Arthur Peter Mutharika. Khalani pomwepo. Tikupitirira ndi program yathu ya lero ya MBC Exclusive. Dzina langa ndi Alinafe Mlamba ndipo lero tikucheza ndi Akarani Tom Mutharika amene watu akuti ndi m'bale wawo wa Professor Arthur Peter Mutharika. Tangotifotokozerani. Mukunena kuti mwachoka ku chipani chimenechi chifukwa chokuti madya mwandimu okwanira. Komanso history yanu imene mufotokozera kusonyeza kuti palibe mgwirizano weniweni pakati pa inu ndi achimwene anu a Peter Mutharika. Kulowa chipani chimenechi simukaona kuti kusonyeza ndithu kuti ngati pa chibale ndino anthu osamvetsetsana. Pamafunika contact and dialogue. Contact and dialogue imathandiza anthu kupeza way forward. Koma ungoti chifukwa wina wampeza ndika mistake pang'ono kapena wamuna kusauka nikuti I don't want to see him azinditalikira zimavuta sizimanga patali. Tikati tizisankha chisanzo cha munthu wophunzira kwambiri uja kamuzu mumachita contact and dialogue tikati tiziona way forward yabwino. Chifukwa anthu simmasemphana ya bimayenda bwino zinthu zimayenda tawa. Koma chifukwa kuti wina wasauka kapena wina wache alibe klasi yoti angayandikane ndine makankha basi ino khala kuti eni wachewo aziwana mmenemo ineyo ndikhale choncho kuvutikidwa. Ndizosabisa ponena kuti anthu akubanja la kwa Mutharika sagwirizana naye ndi chipani cha MCP. Pamene mwalo wa chipanichi simukuona kuti ubale wanu ndi azibale anu usokonekera. Azibale anga ambiri akukondwera. Malinga ndi mmene mavutikira. Malinga ndikapempha chithandizo sichimamveka. Ena ambiri akusangalala. Akusangalala ifanya. Chivoti basi ndasankha chisankho changa kuti mwina mwache zanga ziyesa kupepukidwa. Ndiye munena kuti azibale anu akwa Mutharika. Akusangalala kuti mwalo wa chipani cha MCP. Why not? Kwa basi. Ena iwonde amenewa achibale anga kwati kuchisokako azichemwali ena aziphanga akusangalala kwambiri. Pamene tembekeza kuti anthu amene waso pali kuthekera kuti athakusiya chipani cha DPP ndi kulowa MCP. Yeah, si onse ati ali mchipani hayi. Chibale cho ndi apo, chipani cho chili uko. Chipani chiyendesedwa ndi chipani omwewo koma akuchibale tangu khala. Ngati afuna kuthandiza makuthandiza kuto anthu akumuzi. Koma sikuti onse ndi achipani kuti basi choti ndi wachibale nkhala DPP kapena basi akhala kuti ndi chipani chomwe cha DPP chifuna kuti mkulu wathu ali ku chipani chimene kapena kuyendesa chipani chimecho. Ayi, sizili choncho. Ndiye pamene mmene mwafotokozerana. Kalata imene chipani cha DPP inalemba kufotokoza kunena kuti ayi ndi munthu wabodza sinu pa chibale ndi Professor Mutharika. Kalata imene mutayilandira uthenga umene munawulandira bwanji? Sinawulandire bwino chifukwa munali boza lokhalokha chifukwa amene amanenayo si m'bale wanga sindimudziwa. Akanakhala chibale bolani koma iye sindimudziwa. Iye wanangolembedwa ntchito yongoyendesa za ujene za chipani cha ukonko. Osati kuchibale ayi kuchibale kulibeko ndipo sindimudziwa ndipo iyenso sandidziwa. Anthu ena unena kuti ndino adyera ndifukwa chake mukusiya DPP kukalowa MCP. Ndadira chani kwa munthu. Dira lachila chani imene nasankha.
munthu ndilibe galimoto ndilibe chani makaso omwe olimira amene ofeteleza chimene ndilibe sinapate mdyera lache ndilitenga kuti muli ndi malingaliro ofuna kudzakhala kapena kulowa ndali ndaona bwinobwino ndilowa monga Congress Party ndilowa MCP kwa basi chifukwa mfundo zache zimandikira inuyo pamene mulilipa muona kuti phindu lanu ku MCP ndilotani labwino 100% labwino ndilo lowalanso phindu lowala labwino inuyo mupereka phindu lotani ku chipani chimenechi ndiziyesesa kupanga zanga zimene ndingapange kupereka konsonanenso mwina maganizo kapena nzeru ndizipereka ku MCP zikhale chonchi ziyende chonchi kusonyeza kuti mukufuna kapena tinene kuti muli ndi malingaliro opeza udindo kudzera mu chipani cha MCP udindo sikwenikweni ayi sindifuna udindo chimene mufuna nditani basi ndingofuna basi tizingoenda nawo limodzi monga mmene machitira mfundo za president amene wakuendesa MCP yo zimandigwira kwambiri ni munthu wabwino ndiwomvesesa ndipo ndikumusangalalira naye kwambiri chifukwa ndiwomvesesa sali ujeni sali wosankhe kuzisankha iyayi sazikondanso iyayi pa nthawi imene Malemu Bingu Mutharika ankakhazikitsa chipani cha DPP munali kuti nalimo muno nalimozenso munatenga gawo lotani kukhazikitsa chipani chimenechi nathandiza kuti paka nayikidwa chimanga chifukwa malo amadya chimanga kwambiri muyike chimanga madera onse monga north central east ndi south muyike muzimanga ndiye chimanga chinayikidwa chimanga chimene chinayikidwa pa mbendera ya amene anali maganizo anu umboni ulipo alipo amene anganene kuti iyayi izizi ndizoona contribution ya bambawa inali yotere pa nthawi imene chipani chinkakhazikitsidwa Dr. Kenneth Kalengoma akuziwa bwinobwino amene janso ndi amene anatenga mbali yayikulu kuthandiza zimene zijazo Dr. Kenneth Kalengoma amene ali Minister of Energy pakali pano kaya mining and energy chani amene yoyo akuziwa bwinobwino umboni wanga ndi amene ngakhale kusonkhano kulimbuli na titapanga naima anane naso tinapangisa ndine ndi ameneyi ndipo ndinavomereza aliyense namva Malemu Bingu ali moyo munkakumana nawo kupatulako kubwera kumene anabwera kumaliro anzukulu wanu kwambiri Bingu anali munthu wabwino kwambiri fasa akazikonda tinasemphanapo ulendo umodzi mwezi wa August 2007 titasemphana chifukwa cha zochitika ine ninacho kwa muziko lino kupita ku South Africa kuti ndikagulise nyumba yanga nitafika ku Cape Town kumeneko nitafika mu Johannesburg nafuna kuti ndipite ku Park Station ndikadule ticket ya train mazuwa ache ma 5 koloko ndikwere train nzipita ku Cape Town soka ilo nakomana ndi Zimbabwe zinanitengera ndalama zonse pondiopseza ndi mfuti ndalama zonse anatenga mind you monga ndanena ndikachoka kumalawi kuno titasemphana ndi mkulu wanga Bingu koma zitachitika zimene zija nathamangira ku Pretoria kumene kunali likulu ujeni kunali High Commission ya Malawi kumeneko anali Mai Agrina Musa anali kazembe wache kumene kucha Mai Agrina Musa anandilandira kwambiri Agrina Musa anandilandira kwambiri alidikira ndafusa bwana ndiye anayimbira ndaye imene ali kujeni kulamba achewa akulamba unali mwezi wa August anali kwa kulamba chigawo cha pakati ku Zambia ndiye atamva Malemu Bingu sana erengele kuti tinasemphana nango kuti amene ndi mphanga anamuuza Mai Agrina Musa maiwe mtenga amene azigona kunyumba kwako azigona kunyumba kwa umpase rumu inache mene muli TV muli chani azidi ya kumene ko chani akafuna kuzienda uzimpasa 2000 rand ndiye azitenga gari moto yako inali liti nthawi imene inali 2007 mwezi wa August
akafuna kuyenda uike azitenga gari moto yako imene waendera ndipo uziyika mbendera akwere menemo akazungulie mpritoriamo kafuna gule chani abwere achikhala mmene angakhalire poza maliza akati watha kucheza mmene angachezere kata 2 weeks ka 3 weeks ka 4 weeks mmene angachezere mutenge mukwezeke ndege mmene kwanapita by bus koma mukwezeke pa ndege azibwera. Malemu Bengu anasiyana ana mumalumikizana nawo pali Tapiwa pali aliduwa pali madaliso kwambiri madaliso timaziwana kwambiri koma anandizivira nthawi imene malemu mkulu wanga malemu la Bingu wa Mutharika atamwalira kusanjika kuja sinalole kuti asilikali Malawi Defense aziyang'anira casket ya mkulu wanga ine makhalira pompo mama wani masana mama wani maso for 3 days ndikuyang'anira casket ndiye timapita limozi makadi andi madali soja kuti my father was not very good at explaining sama tilongosolera zaino koma ndakuziwani tukhala kumene kodi munthu asali mbale wanga ningapita ukacheze yako kafungatia mali wacho koma anapofika tsiku la lero anawa mumalumikizana nawo nimalumikizana nawo koma sindaona monga duwa makoma naye koma masiku ano andisokera khala kuti ali kwandata apo nimapita macheza nawo bwino koma kuli wonso pano sindizi wako munesa kwadandaulira kunena kuti yayi akundikana atu kunena kuti sine mbale wako sina hauses zimenezo banali bechifazo wansiyana amenazo sipano ndi nkulu ndizauza naje za nkulu sizoona komano kupita chitsogolo atati Professor Arthur Peter Mutharika akanitsitsa ndithu kunena kuti amene sindikumudziwa simbali wanga muchita bwanji basi Mulungu yekha ndiye amanga werusa Mulungu yekha ndiye amene sikumwamba kukulya iye mwini wache iye ndiye amene amaziwa nthawi ina wina nandiuza musiye msakhale Mutharika ndati ndikhale ndani ali mukhale Tom kati Tom ndiye Mutharika ndiye Tom supo ndikasiya ndiye ndipendula ndiye muthandauza chani koma namu kati Tom ndiye Mutharika ndiye Tom tathokoza kuti mnali nafe tsiku la lero chabwino mayi zikomo kwambiri pamenepa ndipo pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya MBC Exclusive. Lero timacheza ndi Akarani Tom Mutharika amene ndi mkhawu wa Professor Arthur Peter Mutharika yemwe ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP. Munali ndine Alina Femlamba. Pitirizani kuonera MBC mwakoma nonse. Sabara ino